Hai, hello teman-teman semua. Kita belajar sama-sama yuk etika batuk bersin yang benar. Yang sebelumnya salah ya. Yang pertama, gunakan masker. Pastikan hidung, mulut, dagu tertutup sepenuhnya ya. Yang kedua, jika tidak ada tisu, tutup mulut dengan hidung dengan lengan atas bagian dalam seperti ini ya. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung seperti ini dan buang tisu ke tempat sampah. Oke, semoga bermanfaat ya. See you, sampai ketemu lagi.